Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Bout teli hotá hoó giyé de uddá asé. Halote mojburan hoói za foijjé de. Moómikká yó halot buzí sai aró hoói zaim. Aijjó clear no goró. Bangladece zettót mazé Arkan State héng hoiyé. Arkan State hoiyé de yián Sinare mocara diyé de. Tóile híyanor maáni ekkán aiyé de ki héng hoilé, Min Aung Hlaing hoibó de ki mui koum galaim. Híyanor maáni ki mui koum galaim. Tóile mazé mazé ekkán Bangladece siyasi ara Rohingya minority, majority hísabe goríyadde ekkán alok sáte asé, ekkán Arkan hoó de yián state banok. Tóile yián Bangladecor torofottí hoói fare de hotá óine. Yián ammáde beggíla milai sailé kom beci beci ehón solodde, current situation or uore beggín bengkual, beggíne biyangkual, honíke buzí no fare. Edda hottí Mogore nasabai felat loi. Ar edda hottí ehón Mog nizam, ar edda hottí añára Rohingya Salvation Army loi Mog loi bútore kéla lorai ór. Monti mukabela ó, kéyal goijjó. Tóile ehón aiyadde hoó foredde óile, ehón aiyadde zodi current situation or uore zodi hotá hoó foredde óile, Bangladece hoódde ki alok state. Yián ammáde alok state hoódde zinis yián uitarattú hoó fore, ze tará aitto lobbor ekkán power molluk óiyadde Pakistan ammáde Kashmir or zasé hoiyé, Kashmir lla hoi faijjé. Kashmir hoódde yián Pakistanor bútore, yián Pakistanor zaga. Kéyal goijjó ya. Mui tuáñrare ekkána gorí rasta dahái dómor de. Tóile Kashmir hoódde yián alok state bana foribó héen no hoó, hone hoiyé de Pakistane. Ki hoiyé de? Kashmir yián Pakistane hoiyé de. Tóile Kashmiror manúic ki hoiyé? Kashmir hoódde yián Pakistan. Tóile Kashmiror maincé hono yián alok dec, alok state banok héen hoiyé no hono? Yián lot fa no za. Ki hoiyé de? Kashmir hoódde yián Pakistan, hámaká Kashmir Pakistan bana foribó. Yián Indiyar Kashmir no. Tóile híyanor bútore ekkán note gorí faijjí de ki héen hoilé, Pakistanottú ekkán tagot molluk asé, tagot molluk ó Indiyar loi, uddá maramari ó, harahari ó, lorai ó. Hálla Kashmirolla. Kéyal goijjó ya. Tóile Pakistanottú Kashmir yián hámaká Pakistan bana forer. Tagot asé de tólla. Yián clear sabut ódde ki Pakistane yián hoi faribó hotá. Tóile Kashmir ola beggúne hotá yián hoi faribó. Kiyólla, mura Kashmir olaye Kashmir yián Pakistan banok héen hoódde tólla. Tóile ehón aiyó. Hotá tuáñrare rasta dahái di baade ikká iya Arkanor uzu aiyó modde ya. Tóile ziyán Jamaat Islame Arkan hoódde yián Rohingyar mane ekkán minority uggwá manúic, yiánore zate Sinare mocara diyé de ki alok state banok. Tóile añára no hoi de ki Bangladecor fúañti tiyai, añára kome no hoi de ki añárar siyasotdar do nai. Tóile zinis añárar kome no hoi de ki Bangladecor yián alok state banok. Híndilla ekkán honó ekkán document nai, honó ekkán salsigeto nai. Kéyal goijjó. Tóile jápok gorí Asim bútore uore zasé Bangladece yián alok state bana foribó, hámaká yián kiyólla hoi faijjé? Ekkán hotá nuaiyér. Mui tuáñrare ekkán lanjon dahái de modde. Ziyán alok state bana foribó yián nizor koumor zatir current situation or zate nizor zatir koumor language ottú niyola foré. Nizor zator zasé ekkán siyasotdan ottú niyola foré. Nizor zator ekkán freedom fighter ottú niyola foré. Tóile nizor ekkán generation ottú niyola foré. Arkan yián hár accíl, Arkanor tammain hár, Arkanor razwan hár, Arkanor koum honnúa. Há, tóile Ruáingaré bad di, Arkanor razwanoré bad di, Arkanor current situation oré bad di, Arkanor zasé genocide oré bad di, jápok gorí ade zodi Bangladece, Jamat Islamor murubbiye zodi yiánor uore zasé Arkan ekkán alok state bana foribó, engori Sinare mocuwara di de óile. Tóile mor hotá, zetará buzí no faro, hítara inor uore toskara no goijjó. Matá tension ói zagói. Kiyólla in mocuwara. In mocuwara de, tóile mui mocuwara de modde. Tóile Arkan jápok gorí Bangladecor Jamat Islam ók, Bangladecor general ók, Bangladecor president ók, hotá yián demand uore aforé de na. Há? Tóile añárar Bangladecor Jamat Islamor uggúa liberal, uggúa Democrat party, boro party ibáye Arkan hoddé yián alok state bonok hoddé yián zasé, ibá hotá kiyór uore hoiyé yián aijjó honíkka hoi no fare. Yiánore analyze gorer modde, tom dengor modde beci deri ór mui. Mottú te yiánore, yián hoó foredde ki, support gorí za foijjé. Kiyólla añárar bútore manúic nái de. Añárar bútore demand ó nái de. Mane kiyólla héen gorí za foredde. Tóile kiyólla support gorí za foijjé héen hoilé uggúa hotá no aiyér. Support gorí wanolla za foijjé, ziyán ekkán añára aziya, 1962 or lóti, 1947 or lóti, ze haizak goijjé lóti, zinis yián añárar zobanottí añára niyala bai no fari de hétolla. Mane añára niyala bai no fari de. Kiyólla? Hé digga elamdar, hé digga party, hé digga maramari gorédde tonzim añárar bútore uittíl. Tóile añáráre kamiyab óito no de hoódde zinis yián onoráre mui yián clear no gorim, yián onorá buzí faribá. Tóile uçínor baade añárar siyasotdan horé, añárar elamdar horé, añárar tonzim horé, añárar freedom fighter horé, jápok gorí añárar Bangladecor torofottí alok state bana foré hoódde zinis yiánor modde, Sina Communist Party re zasé zinis tóile mocuwara yián don. Yián tui yián mui ekkela hotá no. Ek raitor modde, ek raitor modde hítara Bangladece añára Mogore ostoro diyum, Mogore tirin diyum, Mogore support goijjum. Yián hone clear no goré. Mogore, Bangladecor Mogore, mane, Arkan Army hoódde Trailers Party ítarare Bangladecor bútore nasa faiyé. Hakikot uán sabut diyé Bangladece iín mor decor bútore Mog. Híyan Bangladece clear sabut diyé. Híyan uore Bormaye honíkiye attack no goríbo. Kiyólla? Hín Bangladecor Mog de hétolla. Saiyó. Ar dagottí military government e Bangladecor kiyólla attack no goré. Tutule attack no goré. Attack goríbar honó nanzir kiro nái. Aró Muhammad Yunus sáb loi boirok goré. Iín saiyó, gom gorí kéyal gorí saiyó. Tóile ehón aiyó. Ziyán duiyán rasta, duiyán rasta asé. Bangladece Arkan state alok goittó sár hoódde zinis yíanoré Bangladecótti hondilla hotá hoói fare né? Hoói faille Bangladecólla hotornak zuab aái zagói. Tóile zuab no aiyé. Tóile Myanmar engottí hondilla ekkán urumbo hóbor loi de zuab diyé, statement loi no. Hotár zobane mane hondilla asmar uore zasé mane zuab diyé de. Dok cok zasé, Min Aung Hlaing or military torofottí aiyér de special media mazé zuab diyé de hondilla nái. Kéyal goijjó ya? No, tutule nái. Tóile yián buzá zadde ki, yián hotá hoónor mana ki? Tóile ar dhákote Min Aung Hlaing hoiyé dé ki, aññí koum lá keén goijjúm? Ekkán. Duiyánor mazé óilde, ziín manúic ókkol banaibóu, fólana átiyar dibóu, dosana átiyar dibóu, Bangladecór bútore hárgot gorér. Duiyán mosolla, buijjó né? Ekkán mosolla, ei Ruáingga koum kemor bútore asé dé ítarattí, Ruáinggar hotá zane dó. Ruáinggar hotá zane dó, kuñuror kunor mazé fetrol diye fán gorí, koum ibátti kemor mazé asé dé ítarattí, Ruáinggar hotá bad do, nizor dórmor hotá bad do, nizor musolmanor hotá bad do. Kuñuror funor mazé fetrol diye fán gorí gola foribó decór bútore. Buijjó né? Kuñuror funor mazé fetrol diye fán gorí goli za foribó. Tuáñre mari felók goi, tuáñre siri felók goi, tuáñre Ruáingga dók goi, tuáñre musolman dók goi, tuáñre dórmo tuáñre dók goi. Iín kessú nái. Yián no faraiyó hotá honódin. Héen gorí kemor manúic iínottí gola foribó. Tóile híndilla manúic hodún toiyar óiye? Kemor bútore híndilla manúic hodún toiyar óiye? Híndilla gorí golaibólla Bangladecór hókumotor fúañti. Ótoto Bormar hókumote gosibó. Feláin ibá Bangladecór bútore adde, Myanmar nenger militarir bútore asé, Sinar bútore asé. Duiyánor mazé ziín manúic ókkol saráng gorér, ekkán óiye né? Ziín manúic ókkol saráng gorér, manúic ziín saráng gorér, morotfuain iínoré áto holom baní felibó. Áto holom baní manúic iínoré saráng gorí loitto soitto no dibó. Iínor bútore Bangladec, Myanmar nenger militari, híya baade Caina. Kiyólla koum ibáre endilla gorí golaibó dé, ze golat mazé hítar saráng sára, hítar hákikot sára, hítar Ruáingga sára, hítar musolman sára, hítar dórmo sára. Tor sirif Bangladece yián hoibó dé ki, tor zobinor mazé tui zagói. Yián rasta ói zaibói goi. Tor Ruáingga tui hér lois. Tui musolman né, tui musolman, tor zagar mazé tui za. Tui tor dórmo tui hér goris. Tui zagói age. Ótoba né? Yián ebbere kom, yián ebbe keliyar, azane dera. Yián ebbe keliyar. Ótoba né? Dui lombor mazé manúic saráng gorér din, manúic sarángor bútotti zodi morotfuain ókkol, manúic sarángor bútotti zodi morotfuain ókkol honímikká zodi lorot sorot dóile, honímikká zadde óile, sarángor mazé zodi lot fua no za, manúic íballa hótara asé. Myanmar nengottú hótara asé, Bangladecóttu hótara asé. Kiyal goijjó? Morotfuain saráng gorér din. Tóile saráng endilla yó gorér, hondilla? Ziín añárar ARSAr báiyaindór uore. Ziín añárar ARSAr báiyaindór uore, endilla mili fuain loi, ótoba endilla mili fuain loi, ARSAr báiyain tonzimoré sák gorí biccó nac gorí felibó. Yián no faraiyó. Híba tákile jongi toiyar óibo. Híba tákile mabala yián atin fuaibó. Híba tákile mane mazé koum ibá atino larái cúru óibo. Fuain yián. Tóile kiyólla? Zindigi bórolla gulam. Zindigi bór kemot golai eri. Buijjó né? Arkanor mazé loi zai kemot golai eri. Ziín militarir hókumotor bútore táke, Bangladecór hókumotor bútore táke mane, hítarar átor mazé manúic iín táke fán pawar loi. Buijjó né? Manúic iín tarár átor mazé pawar loi táke fán. Híndilla mojut gorí, iín óilde Sinar pelain, Min Aung Hlaingor pelain, Bangladecór pelain. Tóile endilla ekkán rasta óit fare. Endilla ekkán rasta óit fare. Ótoba né? Forot mazé ago, forot mazé muto. Kiyólla? Hoi faijje, duniyai hone matibó de, hone mikká sual dibó de, hone ekká rasta nái. Tóile muúmikká ehón Háfez Ataullah sábore gola félaiye. Golaiye de íba honnúa, har fuain loi golaiye. Keéngorí golaiye? Foila sátor mazé noiya uri Bangladecór Muhammod Yunus sáb. Yián honíkattú hoó né gorí, yián kúla hala hotá. Nizor añárar Bangladecór yuthor báiyainde nize baze hoiyé. Mogottí, Min Aung Hlaingottí, Sinattí, dóro gorí loiyé tiañ. Dóro gorí loiyé. loi baade ham yián goijjé. Kiyólla? Ruáingare arailot golai, Ruáingare gulam banai, Bangladece ade Min Aung Hlaing estemal gorí, Sine estemal gorí, ziín tagotwala manúic asé, híinore Ruáinga nosaibó ítara, ítara manúic híinor uore hókumot gorí fare fán. ARSA ye hókumot gorí nofaré fán. Buijjó né? ARSA ye hókumot gorí nofaré fán. Milai fuain yián anódde. Tóile muittú tuáñrare mocora yián dite mone hoór né, homor né? Tóile zinis ziyán alok stik bana buri hoiyé de hotá yián, Jamat Islame uán hoiyé hotá honnán, Min Aung Hlaing e adde Sinaye mili zolti kom gola fán. Ótoba zolti kom ibá gola fán. Híndilla manúic kemor bútore banaiyé hókumote. Ótoba tóile manúic zodi goli zargói de óile alok stik banan né? Bangladecor hotá táken né? Bangladecót na ekkán boro ostoro asé, na zuddó goríbo añárálla, na zuddó goríbolla tíaibó, na honíke modot goríbo. Bái ain, iín kel bicí mudde, yián mocora diyón de mui. Ótoba iín hotá lamba ni, hoité mone nohó. Buijjó né? Iín keliyar sáte muúnti aibó de yián tuáñra sai táko. Keliyar sáte muúnti aibó de yián tuáñra, mui tuáñrare yaloti yián hotá yián biccác goijjó tuáñra. Ar ekkán hotá tuáñrare mocora diyón de. Kana gorí yián hoi dam. Yián nohoilé zasé kom, ek din loi ek din zinis yián hoi fari bade kela no hoi buli hoi aibo. Siyasi ara lot fada de. Amirul Muhtaram inti loti Mogor hotá yián clear no gorí. Amirul Muhtaramor añárar Háfez Ataullah sábor current situation loi, age age hoógi de hotá híin loi, ziín Bangladece gorí aiyér hárgor loi, Sina uddá mili, yá baade Bormar mazé zasé government bonibo, Min Aung Hlaing or president bonibo, power táibo. Zibá ARSA tonzim asé, añárar ARSA tonzimottú uddá mabala yiánor mazé cámil ówa foribó. Híyan óit fare. Kiyólla mui yiánti clear no gorí no hotá. Hámaká óit fare. Zodi kom golan mazé zibá añárar Bangladece thélan maijjé, thélan maijjé de ibár mazé kemor mazé hoóde manúic sáran gorér, falana gorér, dosana gorér hotá híyan hoó loi. Ar kemottí manúic gólaibo de zinis yián kinare foóñiccé gái. Buijjó né? Yián kinare foóñiccé gái. Híyan loi zettór mazé síya miyak ói zaibou goi, híyanor mazé endilla óit fare de ki, mui ARSA r bái endilla rokomor. Age to ógiye goi, din ógiye goi. Amiroré de dóri felaiyé. Hí amire zane, abar Allaye zane, fáisala. Kile dóijje de, ki babote dóijje de, híyano añárar dilor mazé kolfona ó, maincé yó buzí fare. Añárar Amirul Muhtaram bicí hók, bicí hókdar accíl. Duniyar mazé hóke, duniya yiánor mazé zulum gorí na bicí táke de tolla, hók lalire bicí zulum goré. Buijjó né? Añárar amire kobul no há. Lume razi no. Hétolla añárar amir dukkót fori roiyé de. Tóile ziín añárar tonzim ókkol asé, amiror tonzim ókkol asé, tuáñrar bútore zodi Kuran hádis loi zodi sabilillar bútore zodi tuáñrar bútore zodi asé de óile, tuáñrattí nosol yián, tuáñrattí hákikot yián duniya bóre social media mazé dahá za foittó. Clear dahá za foittó. Ekbar háleke boyan dil de. Buijjó né? Híya bade yó óra Allaye zane, yián mocora de modde modo odo. Lekin hálote mojburan saiyar de zodi hákikot zodi buzí saá foredde óile, tuáñra uddá kom gólaibo de híndilla thaim liyar de Bangladece. tuáñrare udáire tani loibo bálla. Yían honó tuáñrar bútore asé né? Tuáñra bútore honó aizaiba goi né? Yían mui komor mudi zane rakomor. Yían komor mudi zane rakomor mui. Assalamu alaikum.